kudhihakiwa kwake Yesu sisi tumepona. kwa kudhihakiwa kwake Tumeokoka. kwa kudhihakiwa kwake Yesu Sisi tumepona. kwa kudhihakiwa kwake Tumeokoka. Asante sana, asante sana, asante sana. tuimbe tumushangilie. Because of time, asante sana, asante mbia mona banye. Wante Bishop naba Agape. agape lakini abakorome bane aba Abanyokorome tali abakorome. basa. Asante sana Bishop bono omwanchumo tegereri boigo omwanchumo ligereria ngachiri toso asintunda ya ito ya kane na ndiyo mwelio kabisa yumuroberi bwe mambingi ya Jumapili. Bishop, of course because of time lakini kunya kobori barenga iganga itorenga na ndenga kiki togokora ase kwa niaba ya motegereri ndigo turasegeti kya Musa Nyandusi gano togendrete no muroberi bwe mambingi ya Jumapili ndoke the first lady tokuwatiranira Bishop yara senchira ya bene gali tonyore live wetera somo tanda to YouTube to Vuna TV na bigo wetera Vuna Radio na bade maiko tonyore wetera www.radiovuna.co.ke. Bishop, Yes. toko gendra nkuntware ngikuligereria chingencho Otokuligereria kwa makomo ikomo chenu. Asege soeto kuroka tunda la roho na asege songo tuaruka the fruit of the Holy Spirit. Kwenye tuachirale tuaikire ase litunda liaga tano. Yes. Bwana tuwale gosoma tunda liaga tano nkikeri kirega bwasebuku. Gose tosome ase kitabu gitu kya Titus. Yes, kitabu kya Tito. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Tunasoma haraka haraka. Kitabu kya Tito ya gatato Tito 3 verse 1 to 3 Bishop. Onyore abantu beke yigose nyuri abantu beke ye ase abagambi nase abari no kubwa naende babe abaigweri bebe kange gokora kera ogokorokuya. Yes, tuendelee. Obatebye tibakwa nabo be igoro y'omuntu nde bwensi tibaba abanyarioma na kurende babe abaremereria bakorokia obwororo ase abantu bonse nakiagulitangana ntweni igotwarenge abasomba bokuganio kubegwe chingencho ao ase okwegokia twarenge kugendera asobobe na emoko tware kugechigwa na kugechana. Ase asom obwenge ato gukwana mangana ya sababu ye chinsa cheito chire chinke atwale inyora mutagareri na olio kananse gaiga atwale gukwana igoro yokwama kwe kwa gose okwama komoika omochenu na chingencho nenchera omonto oiboire asomo ikomochenu akororekana no yore okinire asomo ikomochenu enchera akororekana igango kwana no mukristo igango kwana no yoro mwegenire kristo buno motoli bwe mabwaye igango kwana muno monto oncholiri chingencho chaye chabotambe kunyasaye chingencho chigana gotebya eyenera embu yo mukristo eyenera character yo mukristo. Hii ndio tabia, hii ndio character ya mkristo, mtu aliyeamini ya kwamba katika kule kuamini kwake kinachodhihirisha kwamba huyu ameamini na amezaliwa mara ya pili ni hili tunda la roho. Sasa tumefikia mahali tunasema habari ya kindness. Hii tumesoma kitabu cha Tito pale sura ya 3 mstari wa kwanza hata mstari wa 5 kwamba na montonde tatwara naende chingenjo chinde chogo kwana okobe okobe ogo taigwera okomwena yani ole omumwenu andonsi buna omukristo twabwate engakiriyo bwana bwo kristo bwane namanyete nga onyo muntu mwegenere kristo obeire omutoli asoboge mabwae na ndonde tayo nonye noyomo asense ebe serikali abo mwibuli oranyala kumugambira na asego koraigo etabielia igekobembe aseigo igotokoba abantu abakanyeku abantu bale ange koigwera no na abantu bale asobobwi na koigwera no nelichiko lyo kolegasi asense kolengana bunalire onye ndirigosonana obosibole bwo kwegena gweito igo nakogotebanga okwamoko mokomo ikomo chenu nelinga abantu babe abaya abantu babe abaigweli
abantu babe batabwatie emmerumi n'ekindobo n'amang'ana amabe ayara gutunya n'abantu bande bonsi batali abokwegena aseigo no yesekera alinge kuba okorwa emerabaro ao yolitekera okwana segetabu kya Mathayo isano ekera korwa otuba asebitunwa akotebanga aba obunda bwigoro gose mpasesenirie abale baokora omulembe ekyagera barabunga barukwa abana banyasaye mbasesenirie abale bara abachenu ase chinkoro kyabo mbasesenirie abale bakolera bono mbacheko koko kachinga kichinde kyamu yani engenche yo abale bali nenchare kyagera nga bacheko igotiwa. This is kindness aseigo buno mu Kristo igogwanera koba omuntu bwato buyobo asobugima bwao. Margaret tosome bono egetabu kelikya egetabu kya Peter, First Peter chapter 2 verse 11. Peter yeli tangane Ibere tosome 11 tosome 11 goika 12. This is goodness. Yes, ikibungo gose bishop ebibilia nige gototebega abanchani na abasorore inwe ekiagera more abaeti asensengeni eatanane kurwase okugania okobe kw'omubere okwo okurwana amono moyo mobe norogendo ruya ase gati y'abantu bebisaku erinde nonya bakubanga changa n'abakuri amabe mure banyare korora ogokora kwaino okuya nogotogi Nyasaye rituko liria agocha kubachira ase obwenge ototate gokwana obuiga nobosera ekiga n'ekingencho kyokomenya n'abantu ekiga n'ekingencho kyokomenya n'abantu gokorokia obuya Nyasaye n'obuya Nyasaye akolere asobugima bwao obuyobo igobokoba asa abantu ekere otali gokora ebitina nabarabwo tolikoirwa asa mang'ana y'ebigambero asengencho yobobe boli bwakolere oboiga n'obuya bwokomenya amo n'abantu bonsi abantu b'ebigoli byonsi ebigoli ebinene ebigoli ebike abali balikire n'abali batalikiri abali bamanyete n'abali batamanyeti nainde otali gotwara ogochaya asonde bwensi orokia okomenya oko asobuya bolia oko bakolera nyorana nokogani kwabo asoko nyara kwao tali goetani okonyara kwao tali okogenda koiba obaletere ndagera gose tali okogenda gokora kende kebe egero baletere ndagera lakini nyorana nokogani kwabo ase okonyara kwao na bwobuya bwokomenya amo n'abantu ekere oromwegenwa abantu kerenga kimbaligeti bamanye okorora gwaito bamanye okomenya gwaito na nigo bagotopima kerengaki barore etofauti tokoleta intwe abali twegenere na bali bande abali batalegena egere banyara gotokombea batoligereria batobwekani ntofauti kiere egati yaba abakristo abatoleka nabono nkwane simuywete aba full gospel ntofauti kiero gati yabarabwo amo nabegenwa bande asege tofauti uranyale kworo kiyoka nelinga togenderere totali bekeranya kingencho noko bekumubere nobuya bwa Nyasaye bobe ase chinkoro cheito egere nga tonyara komenya ase kenyoro asa abantu bakwoboete gotara sobo ekyagera nga gogo tacho muchuli ogotacha ngogendo kolegento kogendo saliororo ngokororege ekebe muntu tago gotigana abantu bamwabo muntu tago gotigana abantu baye igokobo mube egento kyoro sana omuntu tagwena atigwatorwa asa abantu nga naye no mukrisore aseigo onyobuye bwa Nyasaye bokobo bobe asobogima bwaito boroke asogokora bwaito nasokomenya bwaito tosome gitabu kya Mathayo 25 gitabu kya Mathayo 25 na tutasoma sana tutasoma 14 tutaruka tusome 20 sawa tutafika 30. Okay. Tutasoma 14 turuke tusome 18 to 20. 18 to 20. Egitabo kya Mathayo 25 kibungo kya ya 14. Yes. Igenga buno muntu orekogenda orogendo akarangeria abasomba baye akabeka enibo yaje asibale 14 bishop tokogenda 15 na 3 nigegotebaiga kurende ulio etwe etalante yemo akagenda agakunya inse akabisebesa yomonenoye
nyuma y'amatuko amange omonene bw'abasomba baria agacha akarigia gokora omubaro na barabwo 20 uri wetu chitalanta isano agacha ne chitalanta chinde isano akabora omonene kwang'ete chitalanta isano rora nanyorire ebitoki chitalanta chinde isano. Okay, ntaite goteba ase motegereri ng'a this is faithfulness. Ili ni tunda la uaminifu. Iga nasi Nyasaye akobeka responsibilities, majukumu mbalimbali asa amagimaito Vuna begenwa agotwa majukumu mbalimbali ase gitabu kya abakorinto yeri tang'ani inye tosome yemo na ibere tutari gosoma kuruga Biblia egoteba ng'a omonto atomanyeiga wanga intwe n'abasomba gose n'abalendi bobo bisi bw'ekingenjo gose bw'enibo ya Nyasaye aso bwenge hani these are responsibilities ebiga n'ebinto gose okoiga n'ogoshika gose okonokorwa emeremo okole Nyasaye arore asetore gati yaito abange nigo babwate amajukumu mbalimbali babonete gokora aye ekibesa mono aye emigondo aye nibo yabo aye biasara na aye binto Nyasaye akoire buna bono talanta vipawa ebire Nyasaye abekira asetore ne na kitogo tumie bintebi inkitogo tameregera nto bitumia inkitoroje tugwena tego twara egere to bitumie lakini ekere Yesu akuru omureng'ani oyo buna omunda gose tajiri ayeta abantu ebintu awao abandi akabaye ebike abandi akabaye ebinge omutegereri omukristo Biblia nigo gototebiga Nyasaye igatagete obe omwegeni asege entokelia obwate tali birio tabwati asekelia obwate ebike gose ebinge ebye binte byobwate ebike na bye binyasaye atagetebe omwegenwa na birobyo egereta tocha gotebanga igo na aliete keregente kere kwangete asenge nchonkiangise na nigo kiarengegeke ekegeke na kinyasaye agogopima na kerokyo asobwege nuobo egerenga goetera asobwege nubwe binte bike Nyasaye omuyo ito agokore kobo mwege nubwe binte binene aseigo tokoba muya ase Nyasaye na ndeta kwege naye buno muntu oratenerere nibo yaye asobonge na asobonene etorabo mwegenwa asebirie bike Nyasaye abekire asobogima boito hallelujah. Yes, Bishop, actually no nyina siti talanta cheto konyoranda kinaro ile talanta yogo tera monta ile talanta yogo kuro bwalimu lakini because tabwati obwegenwa omuntu konyora gusirira talanta yae enere korokane chere yemonga andake nonye kubwate talanta yenda bego ikanyasanye sirie asinge ncho toriko yakorera meremerio iro yakorere gose kero ire obwate kego Nyasako ire kyogotera kwaro asie tukie style gete kwero ko mosani waja kunyonya sore egere obe artist obo musani yani ase elugende squeeze abo ko musani igo kwanza gutangana kunyonya sore wanse koro asie tukie style gete obeke chianga chibwate chibichagete ejinde chitando geta makere echinda magoro echinde wapi egere ororekanenga ayebono kwaberu musani hani asenchirende umuika olibwo kongainereria ugojo kongainanga bono nye kwabere artist kwaberu musani abasani go bogwenete kororekanaiga but intagete kwatebya abantu baito abasae asa baibuli inga keregento ekere Nyasaye atoire igatoire togetumie asa maskani asengencho yobonene bwerie talia na ndekende ngeyogwetani abo Bishop gwanginyo irenga monta gotera gospel o maikwebu yenchiraga netie bagocha bateba nga ni chi vibe bakurigia timaite chi vibe ninke lakini abonkugu bagoteba bo isiku kwebo yenchere ndongega gokore mirimo yawo nyanya baboteri bagoteba nga maite video ntori kunyerigera because ndo chinga magiga batabwati vibe ubona betanga kurigereria clip omunguso yes toigo tuara monguso bono monguso noko tuarekeromo omunguso go tuarekeromo obe bobo bala fuma go tuara no
asobwengeri ngana neri toba abegeno asekere gento nyasaye asobugima bwito togekorere asobuya nasobona ne bweri etariaye asenge njo yechinza Margaret ntagete gokora halafu ntarakora abora arwe libaga asaba sumba banyasaye bara for their comment briefly. Actually nonyetera basumba bonsi unde bwensi ubwate engana yo kubori engana yo komentera igoro ya marandi yeri tukeririra so bishop na gwatebire tucakire na barandi baitoga ando cekiro bibangita sinchira ya bene bachi bakwanire igoro yeri ngana eri twanyorire aseri tukoria rero igoro yo kwa makomo ika omochenu. Yes abarandi baito neri bagale ino nanda kino yo bwate okuboria. Asante Margaret. Mushirika onde bwensi obwate okuboria otagete konyara kobaga komentera ogotene position ya se kamera gokorora na yororeka ne Vuna TV tore live me Vuna TV na radio Vuna 102.0 FM chungo gocha ndoche chinga kitobwate ne chinke chigocha sote ne gankwareria microphone narorere madam oyo minyokire gocha ato igorere korana bwate liborio Bagate ba ladies first orokire kiorokererio. Mike. Check. Tumwakero monene mbia mono ase mambia ngia toire asabara liba itumbi ya mono sogo ikaige mambia rero boigwa manamo bishop ito yaro ase mafunza maya kwanyarire ko bakogotwa kwanyarire ko bakogoteba nga into aba Kristo tunyare ko batogotwa ro kwa mokuya komoika ase amangana kwanyarire ko bakogotosomya mono kegima nkonyorole bishop muna into aba Kristo kusenge ncho watebire nga tunyare ko batogotwaro wanchana egente kigaso ngincho na kerigeri no koringana no koringorio kwane konyara kere ko bage kobege ko nwasaba Kristo esenge ncho konyoro montago tena makusudi ogosero mo Kristo esenge ncharo chengere no mo Kristo komwama temu bosibwa nyasaye komote ibuna yo mo Kristo nkie ko gokora muna yo mo Kristo nkie ko gokora like myself example babo minto no mo Kristo mbanyari tako babako bachana no moisio minto alianka muna banyari tako babako bachana omwana minto niga moboleti okole bwango Okay. niga moboleti ayo mo Kristo ayo kwende kanisa ayo gosaba mambi botambe nkie koko nyara ko bagokora bosibwane omonene onyare ko bakogotokonya nabo igo nyare ko bagogotoya tisemi no bongaine muna ntwa Kristo muna tugwane to kabatogodiri namanganayo Asante. Kiwe sana Asante Na sana. kiogorwa Samarieta inkoro ke muntu Valerie mimi nimeokoka Kristo ni Bwana. Amen. Amina. Asante sana. Mnabona mukuru wango nyora muru montali siti butungo byao ararenkyo gokora kyara ne kanisa okorwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unamua somire ririkeria kene njene fence street kwambuka nkonyorore tobwate biegwa pastor batutare jinga chaito ritotara toreka togoche kanisa ime pastor banya gotorandia twanyoro gotoreka saidi twapokeire bipawa ipawe to ikupokea bono Esther tokonyore kanisa ime ngochakore gosoko korige pawa kiao kebwe mo pastor okorimia na kitogo kora gochakera abwo. Asante sana, asante sana. Amen. Basi nanchi yankoro kwesta gesara mariga koruonya gatanyi onde kwaya yagape yatera kisa agape gospel singers yona ale koboliri bolio asengenchi ya marandia murandi itaturande iri arama ya nanda toseniri. Okay, nabo kumwe mic. Okay, sawa sawa. Ansemanera omorandi akwana igoro yabagambi toigwere abagambi buna into ba Kristo no ntabwata biya piece nga abagambi n'abatuleti bali bare galinka ongo kwirana direct ayande njengi chengo cha kanyana tole kanisa nkwirana lyo lakini abagambi bande bonsi tomenye asamasikani asabantu bagutugambira na asabantu babwato kubwa ntobairanga nigo baro asegesie kebera kini nigo baro asenge njeito na maintain law and order. Mono, asante sana. Biamano airedieito na igure linganeri munango to iguri tukuri arenga ntobwenete asokwa makomo ikanto bwente gutwara ekerengo gusikiasi bono rende bwano yaro
Njung punya sing njung kore iri Nyasaye aja na ki Nyasaye to seseni to bwatoka kwenda omonugoro. Okay, Nyasaye to seseni rie egere zo nyare koba to ichore gose to mende go etaniga. Inga neri na iguria teba so kwa makunga to puente go tuara kiasi. Bono la to Nyasaye to seseni senyora abanta bange bono no nyango chase ogotoreka. Bono ndo mwali to tena ki abantu ntuzageti abande bunabono gusoko ibora bono takenga ki twise ko bara abana batano gose batatu ntongo gikonyara ko basomi yatonyora umwana oyomo batie mbaka mwana gaga matonyora gagukwa ingoko gigotigana kerekyo. Okay, asante tigangiranĩrie mũrandi ũyũ mũkũrũ mũtebi direct kiasi gĩgũkwanuga atari ekitogo translate igoro kiasi gĩgũkwanuga tari ekerengo kia ebintu biri okora ebintu biri obwate kia omuika bwo kwerenga okwemanya ng'ayore okwemanya ninkyo gokora ning'ore nere ekero ogokora igokero asenge ncho yaki na kigekoro kwa kiasi eyetogonchora ntwe tali ero egokwanerwa ase Biblia egokwanerwa ase Biblia is just self control self discipline okomanya buno kwenaria komenya n'abantu bonsi naboigo ase Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Marieta James Mokamba Koruma Bundu for Gospel. Riswari rianeri kwenda direct asumo ikoma cheno. Aba pastor mbaroro rokonyora pastor yaro na wada tevi bagingerete chitu kigo chigoro bagingerete chi styles gete lakini aba pastor bagotuma amachikaya yomo ikoma cheno. Okay. Bishop Otarera nari asenga ncho chinsa Morandi one rokobo moiso ekero Bishop agora ribori alio. Bishop. Okay. Tiga Morandi avoli alafu nitajibu kwa jumla mara moja. Gosamente. Jena rekomentanga okwa makomoika igogogocha ekerori no moika ime yao. Onye moika toyo ime yao matunda alitagocha. Biamono. Onye moika toyo ime yao matunda alia tagocha. Bishop elindo ira nelina inche eliane. Nimbweta mabori abere. Yes. Report. Timothy ndo yako mic so troublesome. Ngwa ekibungo kere mwasoma ngete kyale ngaba Korinto chapter 4 ngete 1 Corinthians ngose second mwate banga nemo ganetie omo tenenelia nyareko bagako bo mwegenwa na saba nkwana bali ba etuchi talento olio gatatu igacheta agakoraki agakunye ngora akanyebeka nere korengana buna amanyete oyo mwete ngomuntu na bali gatigamoretere gentangete buna kigorite kiki buna kire lakini aba bande bacheta bakachikorera oboncherere bono naboriga omoteneneria se kanisa oiru for example ine chibesa che kanisa osine chiabangi na osine che kwayo gachete agenda chibeke biasara igachimente kane buna ba ngwana bali banda batanga ni babere banyarete ko babagokora obo bemboror kegara na bali mbakorete obonje westali obonje li bakorete libori lya kabere. Yes. Ekero omonto gosomo Kristo oire kegwa totebe gosene kyogotera gosene gyokurandi gosekegwa kende gyonsi andaka abeira atari kugetumika buya andaka abera kugenda mamincha n'umuroberi Nyasaye gakurusia omuika gose igakurusia kegwa keri igakomure kegwa keri nyine kyogotera gose n'omuika kunyara koba gakomura werele maboli ya Bishop kero tukorera litangani kabisa. Asante sana Bright. Litangani na arekoiraneria omo Kristo lyobolia kurwe kanisa ya Mabundu igoro ya hairstyles timbwati kende mbwati kona chakonde ngokoraga abo lakini kende gyonsi ogokora getali korenta okogocha gose ogotuoma omonto mbu na asenkoro yao mbu yakere kende gyonsi ogokora gekogocha omonto nde ase enchera yokwegena inkelie kia ase Nyasaye. Unaona tekere togoteba iguru kwebo yichanga kyanga okobeka lakini ekoba ekikwazo asomontonde na asomeyete na mazingira ayo asogotoka
nigo ekoba egente kebe asole ase conscience yao monyene na ase Nyasaye ase igo enchera etukie kogingirwa gose kobekwa tinkomanya ekiagera tangorogeti muntu onde bwensi morore yora minute ase igo timbwati judgment about that ekere mbwate nkelinga kere egente kere ogokora ogekore asobuya na asobonane bwa Nyasaye. Yes. Ekiranda kukubwatira nine libori eliya wa pastor gose abantu bakugingera bali bakuraye kanisa yo monene naro kwana nganda kina bakwe kiegu kyogotera ko gokora kinde lakini onde kanisa mu pastor nyara ko baga kumulimia tariko mwaibaga orokie kiegu kigose talante yae Asenge njo yokugingira kwaye no abwate kegwa lakini andake tariko nyore support konyora kurwa se kanisa konyora mu pastor nero kumulimia pastor nalo komotenga igae togotera gijumla onyiro mubiekano togotera gijumla ntubwati solo artist. Okay. Ige kubwatekana nemeroberio ye kanisa yo nebirengererio by'umurandi olia ekere ntanyare korwa judgment nje no monyene lakini naye aso oranyare korerwa keegwa aso oranyare korerwa nebintu biri Nyasaye akoire gendororo orerwe aso utari korerwa obunyasaye no boke bore gabwo na chingenjo chonsi na keruke na borate bigwe akero korongwani na matero aliogokora gosene enchire liogotera kero gote bigwe nete gotera igakwa rambobe then nabokoranga kwa gechiru gose wachairu lakini kerege ndo tigakore keno murobelio munore asengenjo yechinsa cheito tutagete tigera gaiga lakini ribolia ria bright igoro ya munora akorera besa chekanise biashara besa kanisa toiri ekyo tadijiro che talanta Nyasaye akoete Jinejibesa chie kanisa ekiagera etalanta negenzeke ao nechibesa nya mukuru kanisa negentokende ekinegentokebwa bwate mirobeli yae. There are some regulations, some rules ase kanisa buna jibese chigwaneta okora ekere okoye wanekere Nyasaye gokoa tumi ekiegeke egere kworokia obonene bwaye ntagete kwere lingambu ya mono ase radio ya Vuna na ase abakristo mwensi abali mwekaransa na bali bande abali batotegereta ase chinka kwere liambu ya mono mwanzo ase omo regional overseer ito Bishop Joseph Misoko aba bishop bane bale gaiga toro nomogeni ito Bishop George Torome kurwa sensemo ya Narok oyo kubwata chiteka chinkego chigo cha kurubono na manyanga asengencho yayo koragere moyo omorali gukora na gosoa asensemende ntagetego teba mbuya mono asogoto tegerera na mbuya mono ase radio Vuna kuigwa ogosaba gweito na gocha ase tole manyanga igotoko bagaiga tole live ase TV na ase radio chinga kichonsi tora basa gwetania chinsa isano ne moiga mbuya mono Margaret. Asante sana Bishop Oyaro bono mwanchomo tegereri boigo mwanchomo ligireri twanchire toikomwa lyogabwa somorobere bwe mambingi Jumapili nagotiga bwe tariki 20 ngantire Jumapili ego cha gwetera okubwa kwa Nyasaye okubwa kwa moikomo cheno nande tumira na sembo inyurenga no morobere ko bali toria Jumapili gochakira chinsa 12 cha mambia waika chinsa enye cha mambia. Asante sana aba Kristo bonsi bense moya Musa Nyandusi asobotegerere bwino buya mwabeira begenwa teganya saba sisenie aorokereri chinchera cheno chitaya chimoreka simogotacha nande tumera lakini nande kubatenga mwatigero morobere bwe mambingi Jumapili asingencho igano mokonyora masisine yeri tanganya masisine chunchugire amasisine bwato bosemya kwa manya kogenda konyora masisine asikanisa ngantire matenga bye asante sana ngokuruka the first lady tware kubwatira nere Bishop Oyaro ngantire ngire libageri go cha sabarande baterekera ndo bare stand by ga. Asante. Asante. Bwana asifiwe. Asikia wakisimu nasema omonyene abakwe. Omonyene abakwe. Kwetu Masaini tunasema misisi Yesu. Aliaseito Masai etogotebanga misisi Yesu. Ama kwetu nyumbani mwathani agoshwe. Usenkali etogotebanga mwathani agoshwe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ya wakati asengencho yebiro na ile program nimepewa ni tight sana. Nemeroberi na irwe nigemiga ine mono. Jina ninaitwa mchungaji Joseph Mbugua. Elieta nigo akorukwa Omorisia Joseph Mbugua nje Dominic Nyakundi kutoka Transmara. Kurwa Transmara. Na wauliza wote tukapata kusimama. Na alikuwa bolia mwensi tonya gotenena.
Tusimame, tusimame, tusimame. Tutenene, tutenene, tutenene. Ili nipate kualika praise and worship. Egere nyare kuaregania abale bagotolentera asogo sasima no gotogia. Tafadhali waimbaji, kimbieni haraka kwa sababu sina wakati. Asega bateli gaki ayerera timbu ati biro binde. Sina muda kabisa. Timbu ati engakini. Ili mpate kutuongoza kwa praise and worship. Egere munyare gotora asogo sasima no gotogia. Kwa sababu sasa hivi ibada imeanza. Asega bono egatwachakire ogo sasima kwa bono mugaso. Praise and worship. Asega bateli karibu. Wakati ni wenyu. Chinga kecho ne chile chino. Unaweza kupaza sauti yako ukimwambia Mungu ni asanteni kwa sababu ya wema wake. Mungu wetu amekuwa mwaminifu, ametushikilia tangu tulipoanza mkutano huu. Tuna kila sababu ya kumwabudu asubuhi ya leo. Ameshikilia mbingu siku hizi zote, hatujakuwa na mvua mahali hapa. Ametusaidia, tumepokea neno lake kulingana na makusudi yake. He has been faithful, he has been merciful. We have a reason to praise our Lord, we have a reason to worship him. Lift up your hands and adore our Father. Yuko hapa asubuhi ya leo. Yuko hapa kutujaza tena. Yuko hapa kutuinua mara tena. Yuko hapa kusema pamoja na mioyo yetu. Yuko hapa kutuisha tena. Yuko hapa kuturejesha katika njia za haki. He is a merciful God. Lift up your hands in adoration. He is worthy of our worship. He is worthy of our praise. He is worthy of all the glory and all the honor. Who is like you, our God? Who is like you, our Father? For from the rising of the sun to the setting of the sun, your name has been glorified. Nani kama wewe Mungu mweza yote? Mwambie ninakupenda asubuhi ya leo na nina kila sababu ya kukuabudu. Ulikuja uwanjani ukiwa na tumaini la kukutana naye. Ona umekutana na Mungu huyu. Kwa nini usipaze sauti yako kwa heshima? Upaze sauti yako kwa shukrani. That oh Lord, we lift our hands to you as an evening sacrifice, our God. You will hear our voices in the morning as we offer thanksgiving sacrifice to you for your faithfulness, oh God, for your abundant love upon the children of men. Who is like you, our Father? We love you, God. We have every reason to worship you, oh God. You are highly lifted, oh God, above every other God, above every other principality, above every other authority, above every other power, above every other ruler. We worship you, Adonai. Oh, we love you, our God. We love you, our God. Oh, we love you, Holy Spirit. Oh, we desire fresh anointing. Communion with you, our helper. Communion with you, our guarantor. Our teacher, our comforter. Oh, we love you, God. Thank you, God, for your faithfulness, oh God. We love you, God. Asante.